Cerita tangis menyayat hati terdengar sepanjang hari, melengking suara ambulans membawa kabar kematian. Sampai kapan ini kan berakhir, tak ada yang tahu. Para medis melangkahkan kaki dengan harapan sebentar kan pulang bertemu keluarganya dengan keadaan baik-baik saja, meski jarak semakin membentang, menahan rindu ingin memeluk buah cinta. Bumi hanya tunduk memeluk tubuh-tubuh tak bernyawa, meresap semua air mata duka yang mengalir di setiap pelosok negeri. Siapa yang tahu hari esok masih ada? Manusia hanya pasrah, tak kuasa menatap masa depan. Siapakah yang punya tangan yang kuat untuk membangun kembali jiwa yang terpapar kegelisahan, memberi harapan untuk berdiri tegak. Sungguh terlalu panjang perjalanan penuh derita ini. Sampai kapan kan bertepi? Berapa lama lagi untuk tiba di mata air sukacita? Jahadah akibat pandemi ini sudah sangat menyiksa. Mungkinkah ini adalah hukuman, ataukah caramu untuk manusia mencarimu dan belajar lagi untuk mengenal dirimu? Mungkinkah ini semua nasihat untuk manusia belajar tentang bagaimana hikmat hidup sesungguhnya? Manusia, kami hanya mencoba mencari jawaban dari
kami memahami semua. Bila jalan derita ini masih panjang, tolong ajar kami menghitung hari-hari hidup kami, agar kami miliki hati yang bijaksana. Cerita tangis menyayat hati terdengar sepanjang hari. Melengking suara ambulans membawa kabar kematian. Sampai kapan ini kan berakhir, tak ada yang tahu. Para medis melangkahkan kaki dengan harapan sebentar kan pulang, bertemu keluarganya dengan keadaan baik-baik saja. Meski jarak semakin membentang, menahan rindu ingin memeluk buah cinta. Bumi hanya tunduk memeluk tubuh-tubuh tak bernyawa, meresap semua air mata duka yang mengalir di setiap pelosok negeri. Siapa yang tahu hari esok masih ada? Manusia hanya pasrah, tak kuasa menatap masa depan. Siapakah yang punya tangan yang kuat untuk membangun kembali jiwa yang terpapar kegelisahan, memberi harapan untuk berdiri tegak. Sungguh terlalu panjang perjalanan penuh derita ini. Sampai kapan kan bertepi? Berapa lama lagi untuk tiba di mata air sukacita? Dahaga akibat pandemi ini sudah sangat menyiksa. Mungkinkah ini adalah hukuman
Ataukah caramu untuk manusia mencarimu dan belajar lagi untuk mengenal dirimu? Mungkinkah ini semua nasihat untuk manusia belajar tentang bagaimana hikmat hidup sesungguhnya? Manusia, kami hanya mencoba mencari jawaban dari keterbatasan kami memahami semua. Bila jalan derita ini masih panjang, tolong ajar kami menghitung hari-hari hidup kami, agar kami miliki hati yang bijaksana.